Czas jak rzeka, albo powieść idiota. Zima latoś nie była ci taką ostro. Śniega sam u nas we Chorzowie było jak na medycyna. Klara poniekiedy przygrzyło już te roski, a człowiekowi tak się jakoś giankornie robi i napoczyno szpekulować, ślęczeć i medykować, co tyż to ze swoim żywotem do te roska zrobił. Ani się człowiek nie obejrzał, a sam kędz życio śleciał i ani też się nie pozdał, jak na gynik pizło iber 60 lat. Był kejsi gryfny piosenkarz, którego miał festelnie odsłuchać, Czesław Niemiec mianował. Śpiewał ci on taką gryfną śpiewka, we której byli szykowne słówecka, co mi sam te roski na zicher krapują. Choć czas jak rzeka płynie, unosząc w przeszłość tamte dni. Ja. Ten nasz czas richtig przeciekał między palcyskami jak ta woda w rzece i na jakiś głęboczynie. Wiecie, jak się tak genau powróżyć, to człowiek dopiero te roski poradzi zmiarkować, jak to czas inaczej śleci, kiedy się ma 60 lat, a jak ślatuje, kiedy się szpikolem, smarkatym synkiem, co się nie tropiło to i że jutro już jest nowy dzień i człowiek jest już o jeden dzionek starszy. Czy w ten czas, w tych młodych latach człowiek poradzi się wystawić, gdzie czas na nos nie czeka i no wartko pruje do przodku, a ja nie poradza za nim zdążyć i oraz pokazuje się, i że człowiek swoi zwiekował i trzeba mu się przeca po lekuśku rychtować na ta drugo zajta. Tam otkany jest se żaden sam nazod na ziemię, a się nie przykwanską, nie dał nam znać, jak ci tam tak naisto jest. Prawda go dają kapelonki, albo ino coś ich tam bojcom, co by my można zatela na tej ziemi nie grzeszyli, co? Ale prawdą jest, za człowiekiem ciągnie się jak cuch po galotach jakoś ich tam cyferka, którą jest nasz wiek, którą jest cyferka wiela cinom pizło lot. I tak bez blank długi czas ta cyfra nic za nic nie gelduje, psie coś nie mamy. No bo w to tak naisto rozeznowo się, eźli się mo 30 albo 40 lat na puklu. Przeca nam się zdok, co każdy z nos mo przecia, srogi kibel kupowato, jest se nafolowany tymi dnioma do przeżycia. Grajf nieco wygrań, nabiro gość ze tego Aimera, wyjmnie się lecy jaki dzień. Te roski już zaś, kiedy kukom do tego mojego kibla poradza ujrzy dinozola, samiuśki spodek. Byłbych srogą iptą, głupim naisto jak font kudeł, kiedybych tego nie wymiarkował do porządku. Ale ku temu blank ci jeszcze nie poradza wyfilować i że ten mój czas mnie nogli. Blank nie miarkuje, kiedy ci tak mnie naisto na mnie przyjdzie fajran. Śluz tego mojego życia. Można to będzie za 2 tygodnie, na bezrok, albo za 10 lat. Miałby rod, wolałbych, co by to było nie skorzy jak za 10 lat. Bo cięgi mi się wszystko jeszcze fezdo, ale człowieka tak bierze ci tako tęsknica za tym, co było, a co się już nazad, jak to pepiki go dają, nie wrati. Bo całkie nasze życie to jest tako srogo czarno dziura, do której ślatują wszystkie minutki, godziny, dnie, tydnie i miesiące, które tracimy na wszystko, co mało ważne, na roztopierzanie się, na gonitwa za betkoma. Jest to naisto czas, kiedy my utopili we haźliku i ino jeszcze nie spuścili my posia wody. A ja już też niedawno zmiarkował, i że babecki, baby, które przelazują kole mnie, blank po blisku, tak ciwele mnie, przy samych moich ślepiach, widzą są blank daleko ode mnie i od całkiego mojego życia. I zdowają się godać ku mnie, niech ci styknie to, co ci dowód ten nasz gryfny świat, czym cię jeszcze obdarzy ten świat, ale na nos, hopie, na nos już nie rachuj. Niektóre to się sam bilduje, asi się, i że za nim jeszcze się oziemnostki oglądają. Kukają, obierają się, ale to ci no skuli tego, co się miarkują, że kolejnik Gargamel depto, a nikt nie jakiś ich tam ci wizgierny hop. A sam idzie wciepnąć Słowecka, które naskryflo jeszcze we XVII wieku jeden istny Jan Kilian. I klapują mi one do tego, co skorzy rządził.
Jeden starzec, siedząc blisko przy białej głowie, zapatrzył się jakoś na nią w pilnej rozmowie. Ani o tym nigdy myślił, co się przydało, że z niechcenia przyrodzenie jemu powstało, co widząc, przypadła mu z tego żałoba. A wstałeś ty, wstanę ja też, stoi wasz tu oba. Pani mówi, czemuście się, panie, porwali? On tylko pożegnawszy i poszedł dalej. Ja ci też kiedyś miał taki fal. Jak sam już rozprawiał, jak to ci bez sołkie 16 lat rychtowałeś sztant wszystkich polskich werków, całkiego naszego polskiego hutnictwa na roztomajtych międzynarodowych targach. No i więcej ci tego było miałych na takich wywołanych międzynarodowych targach poznańskich, ale i we Düsseldorfie, i kajsi w Hanowerze, tyś. Ale nam więcej na targach poznańskich. I tam też zawsze obsztalowali mi się gryfne, sztramskie dziołchy studentki do obsługi tego naszego srogiego sztandu, do bedinowania na naszej ekspozycji. A ja lecy kiedy żykołek tak solidnie, wiecie, koketeryjnie do tych szykownych freli i że mnie trzeba mieć w oczy dziołchy, bo ja jest starszy niż się, ja już mam swoje lata i takie tam belery. A one ci blank słusznie, prawucko zawdy mi poradzili gryfnie odpowiedzieć. A tyć kaj tam, panie inżynierze, wyście blank nie są takie stare, wy byście jeszcze nie jednego Karlusa przefukli, nie godejcie, ale tak, panie Eugen, taki głupot. Rzeknąłeś to teraz kiedyś jednej freli albo drugiej genau tak samo. Na ten są Schimmel i wiecie co? Do pieruna! Żadną mi już nie odpowiedziała tak, jak to robili te dziołchy 15 lat temu nazad. Najgorsze już zaś i te, co człowiek napoczynał coraz bardziej wspominać te wszystkie przyleżitości, których nie poradził wypłużyć. Jak hop ma jakiś kole 20 lat, 30 lat, to nie zaziro do zadku. Nie ta babeczka, frela, dziocha, to będzie większo, prawda? Palica, obyrt, to mu się na wszystkie zajty za każdą net fresą, za każdymi grajfnymi szłapami i sztramskimi cyckami. A jak już ci jest grubo po Abrahamie, kiedyś na geniku wici zejchcich, to hop się obziero i no za co 10, można co 15 babą i co rozki części i to jeszcze ze srogim Jankorym można i labiedzeniem wspomino te przyleżytości, które kejsik dawno temu we tej swojej nogłości przepasował, przespał i ominął i ryją się sam do gęby słowecka, które już we XVI wieku powiedział był Henri Etienne II, kiejby młodość miarkowała, a kiejby starość poradziła. Ale to hopy, baby można też przeca znać, genau miarkujecie, prawda? Prawda. A ja cięgiem spekuluję ślęcza, po jakiemu pombuczek wypokopił stworzeni na swój obraz i podaństwo. I stworzył człowieka. Dla kogo? Po jakiego dioska? Bo jak Bóg jest Bogiem, nie potrza mu przecać tego całkiego świata, ani tym bardziej człowieka. Przeca on istnieje są dlosia i są wesia. I styknie też są dlosia. Czemu ale stworzył coś ich blank nadbytniego, coś ich takiego, co się do psu nabuda. To jest całki grunt tego wszystkiego. A jeśli pombuczek istnieje ino bestuż, co tak się to foszteluje, tak miarkuje, tak się to wypokopił i tak tego pragnie człowiek, to tyż ten nasz pombuczek nie ma swojego istnienia. Gruntem stworzenia człowieka jest można i to, że pombuczek zbajstrował nos na swój obraz i podaństwo, ale idzie się sam teroski na doczkaniu, łoto jeszcze fest wadzić. Jeśli nos stworzył na swój obraz i podobieństwo i co? I na przydawek o wszystkim genau wiedział z góry, to po jakiemu stworzył nos na podaństwo i obraz zła. Po pierunie nasz obraz i podobieństwo sknutlował z cychami diabła. Czy ten obraz pombuczka od napocznięcia zawierał wesiał obraz demona? No tak, no ale, tak powiedział Tertulian z Kartaginy. To wszystko nie ma najsto prawda, to przeca brytnia, belafaster i absurd. No i tak mi się dzisiaj przyszło sam zdziebko fest jamrować, lutować, użolać. Można to skuli tego, że na wiosna, już teraz i lato,
To wszystko wisi lód w lufcie, mamy coraz barzy wrzawo pogoda, a też ci można i to, i że już człowiekowi coraz większa bieda. No jedna prawda, coraz większa bieda, procni wlazować na ten mój trzeci sztok, a i zafuceć się idzie przy belecym, bo ja wiem. Był ale jeden taki mądrok, William Shakespeare, się mianował, kiedy już dawno powiedział, był gryfne słowecka. Życie jest tylko półcieniem przechodnim, nędznym aktorem, który swoją rolę przez parę godzin wygrawszy na scenę, w nicość przepada. Powieścią idioty, głośną, wrzaskliwą, a nic nieznaczącą. I na tym bych można sam dzisiaj zrobił szluz i fajram za tym lamencyniem, a berą, posprawią Eugen z Pioków.